This is Balitang Ilocos Online. Kabetan na ato nga itatang nag-isang bagay iti nagdudumang reports itatang aldaw kabetan tay Roly. Madama iti kasa pailaeng ti anak ni Janice Espirito sadya dingras Ilocos Norte nga iti laing napalabas ket nabagsul iti dingras at pailaeng iti ICU. Ken BISLAK River, marami itatang iti restoration. Ken matutudo iti kasasaad tatang aldaw Friday. Ken masaludsud kuman. Dito ka din mauding PANAGTAKEM ni Governor Matthew Marcos MANOTOC iti probinsya ti Ilocos Norte. No apay nga maawat tayo dagito agsipot adala tamet dagita kunata yung local developments kasamet iti national development iti politika ti pagilian. Ket amin dagito patpadasan tayo na idanon agsipot detail lang mo no nya dagito mabalin nga mapasamak. At itatangay na kidanon na anamet ti takder ti Pangulo iti resolution na takin babang benek ti Kamara nga kayadda nga pausig ni President Duterte babayan ti pangawag iti International Criminal Court. San kadi nga dato ket adda iti panagpineteng ni Speaker Martin Romualdez ken ti Pangulo idinto ta dameten ti naisawang ti Pangulo no kasano iti panang salaknib na ti Presidente. Adda na ited nga basta nga tip para kadagitay teachers ket panangkitak dato nga banag na pintas agsipot dato nga klase ti tip amo tayon nga no apay nga saan nga napaspasamak ken saan nga aramid kadagitay naglablabas. Iti mabiit makanselar ti passport ni Arnolfo Teves ken ti Israel Hamas mangrugin iti tulagan nang rugi itay local time alas 7 itay bigat. Rugi kon dagiti na duma itat nga reports ngayon na kita idanon. Pag amo tayo nga nagbinagkong ti estudyante sa dingras ket mismo nga iti compound tinapan na itata nakapasamakan. Iti agdama ti ina ti biktima madanagan kadagito sipod Giacomo na aramidan ti panaka-operate ti dalem ti biktima nga ni JV. Ket dato itata iti pagdandanagan ada palang bueno tinaglabas ket naikabil iti ICU sa Mariano Marcos Memorial Hospital. Natamaan ngamin dato dalem. Ket dato nga napasak alam mo tayon no kasano itatay di kasasaad iti Mariano Marcos Memorial Hospital nga sandamet itatang baybayan. Kalpasan di pa nakabagkong na ikabil iti dingra sa hospital ngem kinekayadda nga napan iti Mariano Marcos Memorial Hospital tapno awan iti ado nga rason in kaso lang nga dahil yung pasama kagsipot ti dingras hospital ket it is not as equipped iti Mariano Marcos Memorial Hospital. Dito itata ito pamatan kumadagiti local officials ta dingras dito DepEd tapno iti kasta makita na imbaga nga adda iti panakasukimat dagiti agad adal lukas ta sumsumekda. Mabaling nga ibilang tayo nga isolated case ta sanmet nga nakadado iti maaramid ngem ti panangkitak itatak scan unay nga mabantayan dagiti agtubo ta pag-amu tayo dagiti agtubo kadagiti nga panawen. We are elders nga kunatayo. Sabay ti kababalin dagiti agtutubo kadagiti nga tiyempo
No, anyaman kas pagarigan ite nakairuaman tayo ide mas ubing tayo pa sabali ite agtubo kagitoy ket nasken na unay nga mabantayan dagitoy nga agad-adal. Kabayatan na kadagitoy na duma-duma pa itatang report ngayon na kita idanon na kabayatan ti panakaipa ite Roly Dato Bislak River nga kunatayo ket adda ite luglugar tayo dito Bakara Ilocos Norte ket nasaya at ta ite panakaaramid na addan to ite napimpintas nga inapagbanagan ti Provincial Government of Ilocos Norte ite agdama ket kitkitaan da no anay tinasasaya at nga kasasaad ay BISLAK River. Provincial Government Ilocos Norte formal nga inauguraran na ti BISLAK River Restoration Project kabayatan dito kunatayo nga dredging iti barangay 14 Buyon Bakara Ilocos Norte. Naramit pala dito iti November 22. Kaya dato yung event na aramid tayo panagfinirma tayo Memorandum of Agreement ti PGIN can the official contractor tayo project. Iso ti Harbor Star Shipping Services Incorporated. Kadwa da tayo na mga government agencies kas the Department of Environment and Natural Resources, DENR, Public Works and Highways, Department of the Interior, and Local Government, the Department of Transportation. Dato nga dredging project, gandat na nga lapdan ti nawaras unay nga flooding wano pa naglayus kadagiti nababang luglugar ket maaramit pa adado ang local opportunities babayan ti panag-extract kadagita sands manipod iti heavily silted waterways iti ilili vintar kente Bakara. Dito tayo kunakon ay naglabas nga dagiti black mining sands iti naglablabas ket dinilaw ni Ramon Tulfo. Ket makita nga na imbag tano dagiti karkarayan ni tatakas pagarigan te BISLAK River pag-amo tayo nga te BISLAK River ket isong tamitente nakagumpuan te adong black sand ket no kas pagarigan dito itatay te Mailako sanlag ding Mailako i China ket maaramat data para iti pagsayaatan te mismo nga tayo Bakara ken Divindara de nagsaya ka din nga saan nga bukbukudan dito contractor wano siya sinuman. Well, of course, pag-amok nga naaramid maternity tulagan na no kas pagarigan adda black sand iti dayta nga lugar ta san ko nga patyan nga di amo tay Department of Environment and Natural Resources nga adda black sand dita takastay ko natayo black sand kitagapo ito'y bantay ito'y kaadon nga tawen nga naglabas amangan ta adumeten ito'y nabatbatipay dayjay kaadalman nga paset ti kanyan inggan na iti kabaybayan amanta dita ti anyan ti black sand saan tayo nga pawilan na tanang arut ket its nature nga masapol nga adamet kita tayo ti pagsayaatan na ti Bintara ken ti Bakara. Kabayatan na kasanumet ti kasasaad ti panawen kadagitoy nga tiyempo nasken nga ambuan temet no ana iti agdama nga kasasaad ti panawen takas tayo kunatayo no adaman dagiti mapaspasamak iti agrikmot natural datoy matlaeng nga tattao iti nasken itatang mapakaamuan. Rainy Friday dito ti manamnam in most parts of the country. Agsipot adda talo nga weather systems nga ag-prevail kas namuan manipod kadagiti meteorologists. Según ita iti report nga napantayo
itata na awat. Apaman nga maidanon tayo dito yung report naskan nga agsagana ti siya sinuman nga mabalin nga da panakainaig na. Ti Northeast Bunzon, wano amihan dito yes line. Panakipon ti nabarak nalamis nga panawan ititangatang agraman ti Easterlies nagtitipo namin na gito joint forces iti panakaiyag ti nalamis agraman ti nabasang at tiyempo nationwide kas na buwan anipot iti Alzar ni Aurelio nga weather specialist ti Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration. Dato tayo tinapantayon amuan ket amihan mangnamang mangyag itay na datoy ulep agraman tay nag-an nga tudo itay Cordillera Administrative Region Cagayan pakairamanan ti Babuyan Islands Isabela and Quirino kabayatan nga partly cloudy with cloudy skies with isolated light rains iti Ilocos region and the rest of Cagayan Valley gapo iti data matlaing weather system kas napantayon ang buwan. Iti met sa baling bangir na kunang at Metro Manila and the rest of the country will have partly cloudy skies can isolated rain and showers or thunderstorms. Ti amihan nga kuna tayo itataket, it refers to cold winds. Datay naangin, nalamis nga ang angin and agdapo manipod iti Siberia. Kabayan met nga dato Easterlies kakunatayo ket iso dati na bara nga angin nga agdapo manipod iti Pacific Ocean. Nga dato tayo kunatayo shear lines agsipot na lamiis iti tangatang adamet iti panagpudot dahil shear line nga kunatayo aggapo itata manipod ti Siberia ken ti napudot met nga paset ti tangatang ketaggapo manipod iti Pacific Ocean. Dito tayo natin na convergence panagtipon na ninalamiis ken ninapudot nga panawan iti tangatang. So that's it. Napintas ti panakailalawag na kadagiti apong dumdumngeg. Alawan. Adda kadagiti napadpadamagan iti naglabas. Iti kalaplepas ti election. Nakita tayo iti siyudad ti Lawag nga dandani 90%, no di 90%, dagiti kakapitanes, dagiti barangay, nga dagiti ket bilang nga umayayon ken Congressman Sandro Marcos. No, sa 10% lang ti nabatbati ken Vice Mayor Carlos Fariñas diket na nga sa wen nga no sumangbay ti election very easy para iti panangabak ni Congressman Sandro Marcos iti siyudad ti Lawag. Although hindi ko naman sinasabi na tatakbong mayor si Congressman Marcos nga he being the parang elected man iti politika ito ay probinsya ti Ilocos Norte. Siyempre, kabal na itatang kitain nga naimbag no siya sino iti mga bak iti kada ili kan kada syudad kas kumakas pagarigan iti syudad ti Lawag. If you own 90%, tadeta iti nagwaras ga damag, and it is true. Akit talagang dagita kunatayo nga umayayon kay Congressman Sandro Marcos. Kadagiti met adumado mga ilili the same thing. At adulatang at ado dagiti kimapon kay Sandro Marcos kas ay ayunan met itatag iti mayores iti
probinsya ti Ilocos Norte nang nangruna iti primer distrito. At ingana kita ket asindo kumapay iti kalaban ni Apo Sandro Marcos iti primer distrito. Awan, dekad no iti siyudad tilawag nga adda iti Macler nga ni Vice Mayor Carlos Fariñas, not necessarily nga nagisango nga adamet lata kita inayunan ng barangays tapno bumutos na met kita kalikagum na nga naabaklata ni Vice Mayor Carlos Fariñas. Itata iti probinsya ti Ilocos Norte. Apang nga iti nalas ti eleksyon timaw ti pagipapan nga abangan ta daytoyan ti maudi nga panag-governor ni Governor Matthew Marcos Manotoc iti probinsya. Ket adda dagiti nagwaras nga damag akasla kakayatnan sa atin ti mapan congressman iti Manila. Just no anang lugar sa Metro Manila iti ayan da po Matthew Marcos Manotoc nga sumapan na pagkandidatuan. No, bilang mapasamak dato nga banag, dato yan tayo maudi nga panagtakem ni Governor Manotoc iti probinsya. No, kas pagadigan kay nato iti kumandidato nga para deputamet iti Manila, no, nga distrito iti Ayanda. Nga masinurot tatati sumukat kani Apo Manotoc dito probinsya iti Ilocos Norte. Just in case. Adda na kita sa yang guseng amangan tani agdama Congressman Baba iti agpara gobernador iti probinsya ta saan na pa nga napadas iti nag-governor napadasan ti kasinsindangan ni Michael Marcos yun kaya tangay adamet lang iti politika ni agdama Congressman Angelo Marcos sa Barba amangan ta kaya namet balin nga governor ani Apo Manotoc ka turok na sa Manila. No, di kita matuloy kat agtuloy la tamet nga vice gobernador ni Apo Cecil Marcos dahil kadi kitaan tayong panagsango ni wano agkadwa da Apo Barba kani Cecilia Marcos nga santo nga tamet nga kasurol ni Apo Cecilia Marcos no ni apay palang ni Apo Barba para gobernador dinto ta nakapag vice governor meten na ni Apo Cecilia Marcos sa mga kalikagunamet itagbalin nga governor nga sana kas kalaka agsipot dito'y probinsya ti Ilocos Norte itata at saan lang bukbukod iti politika dagiti Marcoses nang nangruna dagiti kunaen tayo nga dadakkel nga pwesto kas iti kina gobernador. No, dito iti kitain tayo nga naimbag. No, agpudot ni Apo Cecilia Marcos, asawa na di nonong, nga apay nga saan nga iso iti para governor in case nga agturong sa Manila ni Apo Matthew Marcos sa Manotoc apay nga nipaang Apo Angelo Marcos Barba. Medyo narigat nga panunutan nagsipod ni Apo Angelo Marcos Barba adan padas na nga nag-vice governor iti probinsya. Nabayag, ideg kadwa na palang kani Apo Michael Marcos Kion. At the same time, nagki-congressman. Adada nga maawan ni Apo Angelo Marcos Barba ti kasasaan ti Ilocos Norte. Ngam ti panagkunatay nga taket ni Apo Angelo Marcos Barga, easy. Iti panangawat na iti kina governor in case nga iso itatay iti kumandidato. Agpada na ito itata ni Apo Cecilia Marcos no para governor ni Apo Angelo Marcos Barba no iso para iti governor no da ito itata iti pampanunutan tayo
kasla na lipatan na yon nga addamet ti tumaot pa laeng nga kabalubal ken kasupangil ti siya sinuman kadakwada nga tumaray nga para governor iti probinsya ti Ilocos Norte. Nalipatan tayo ka rin nga adda pa laeng ni Apo Rudy Fariñas nga bolinmet itatang maraming nga para governor. In kaso lang likaguman pa iti agsubli iti politika. Ito kadikat laklakan ni Cecilia Marcos, laklakan ni Angelo Marcos Barba, ni Apo Rudy Fariñas just in case nga kayat na iti agsubli. Ngem alasan tayo nga panunutan pa nga agsubli ni Apo Rudy Fariñas nga para governor. Nagpaayan nga diputado, nagpaayan nga governor, nagpaayan nga majority syudad Tilawag. Awalan tinaskan pa nga panagtakek ni Apo Rudy Fariñas sa panagserve iti probinsya ken iti Pagilian. Ngem nalipatan da kadin nga adamet laeng ni tibalasang ni Apo Rudy Fariñas nga nagdeputado met ni Ria Fariñas nga mabalin met nga tumaray nga para governor at kaslasan ko nga patyan nga ni Apo Rudy Fariñas ket gamdenan to palang iti tumaray nga para gobernador. Siya sinuman kadigitoy nga tawen tay Marcos side, Cecilia Marcos or Angelo Marcos Barba. Sigurado nga ada lata iti iden ni Ria Fariñas nga nadagem nga laban no iti akti politika. Saan lang iti panagsasarita dagiti Fariñases wenno Marcoses iti pagsasaritaan. Ngem dagiti apo nga umili. Dagiti apo nga umili pag-amutay met itata nga adamet nakim ni Ilocano ket adamet itata naited nga madayaw nga itidan dagiti Ilocano dagiti Marcoses kastamet kadagiti Fariñases nga iti baet panunot dagiti tattao adala tamet detay kunatayo nga darigat met bukbukudan lata dagiti Marcoses dagiti dadakkel nga pwesto iti probinsya ti Ilocos Norte tapagamuyo nga two heads are better than one. Deta iti pagsasaw tayo. Ken halang deta nga pagsasaw pudpuno unay. No kitain tayo itata. No awan iti tumakder pa nga sabaling politician. Narigatan na taawan met itata iti mapatano dagiti tao dagiti ubyo no isudan to met itata iti sumangba iti tay akti politika. Narigat nga dayjay puro kumbawa ti aramiden dagiti politiko iti Ilocos Norte kadagiti Marcoses. Kunaan nga basol dagiti Marcoses dato nga banag nga para kadatoy nga politician no daduma mas dawanak no apay nga awan man lang dahil kaslang panangirupir tamet kadagitay kalintegan tayo. Ti Ilocos Norte ataket kabetan nga napintas met panang Marcoses adala tame data masa inkwan nga maawat iti sarita nga leche no dagiti duma Marcoses sanda nga amo deta nga banag tapagsasao ta lataeng deta nga datayo nga Ilocano. What I'm saying here is we can relate. We can relate the other Marcoses nga panakitak adadang kwarta how we relate ourselves to them. Ngam para kani po ang kilo Marcos Barba ket makapag ginangaw kami latame kani Angelo Marcos Barba oray leche no alam kung kita agkatawan to latamet. What I'm saying here sakit makapag ginangaw tayo lata. Ngamala
No, dito man kas pagarigan ito ay pampanunutan ni Apo Matthew Marcos Manotoc nga maudin nga panagtakem na akas governor iti probinsya ti Ilocos Norte. Although that's not clear nga kaday na pintas met aksipod naaramid na metan dagiti pagrebengan na toy bulin nga ada dapat kaya damit nga iwaras iti panagtakem da at iti agama ket alak peso nga presidente ni Apo Bongbong, senadora ni Apo Amy Marcos ngem kadwa na kadakwada itatan ket patita datan amin nga pipinas nga pwesto ito ay probinsya ti Ilocos Norte agpabagi kay met bas duma Apo Marcoses, right? Okay. Ituloy ko ito ay patay ko pa lang ito ay Roly. Ano naman nga kabetan ito ay panagdadanggeta yo itatang aldaw ket ato kita ay na isang kaya kumusta kemet kakabsat medyo nagpukawak nga ditataya awan ito ay nabalinak ket anangarod ket customer ito ay situation that ay datoy datoy armatek nga gadget. Welcome ka de Perli Ragusante. Awan sam na kunan natay talaga. Hilda, hello sir Manong awanti sound na. And then Dan Hilda Santos. Okay. Just tangina da Lovic Mariano kada Roly itatakit na checkmate lang. So it's nice itatay ite sa saadan. Da Alma Parotsa, thank you. Estrella Almeida, hello Sir Roly, good morning. Happy watching Roly and the rest of your program. Ni Lloyd Sargento, thank you very much. Da kitkitak, where's my masasalakan dari cellphones kuno duma. Alawan Diyos na tagin na iti panakaawat ko kalita balag nagpukaw ti sound. Pinatpadas ko met nga sinubukan namin at diyak mo no anak kinwa na met. Kaya I'm back dikad na saya tayong nakapagkakadwa tayo. Pukaw ti sound. Nga sinubukan namin at alawan. Dagiti issue pa nga inagata isang maya kabayatan tay Roly. Diya ka mo no natin makunayo iti dating situation ada ka di iti panagsubsubang ni Presidente Marcos kan ni Speaker Martin Romualdez iti agdama. Awan met di iti kunakam adda kita mangiparparangarang no daduma nga kaslasaan nga itutup iti no urnusan tayo amin dagita pagsasaritaan kaslang adda iti panangipapan ko nga adda saan nga panakinawatang dagita kasinsin ni BM kan ni Speaker Martin Romualdez kaso ito pangidanon ko kada kayo itatakta. Ningamin Apo Mulya. Dawatan na manipo dito palas no tumipunan ti Pilipinas ito ICC, International Criminal Court. Panangkitak dito yaket matikaw ni Apo Remulla ta sa bali iti tumataod para kani Presidente Marcos sa mamet ti adda iti akin babang benne ti Kamara. Although dito met mabalin nga kunaan ni Apo Speaker Martin Romualdez ng ilulungalong dati nga banag nga under his leadership apay nga dagiti tumaod nga anangarod ket daytamet di kalikagom dagiti Apo nga diputados. Nakita itatan nga ti Justice Secretary Jesus Crispin Remulla dadawatan natin clarification from Malacanang no ituloy the metline dito investigation na the International Criminal Court. Ket diakamon nasaritan ni Apo Remulla ken
Executive Secretary Lucas Bersamin na tapapagsaritaan da nga banag. I want to be on the same page. I'll clarify if we have an intention to be members again of the ICC because of the House resolutions, how it affects the whole universe of ICC. Maawatan tayo dito aksipot ni President Seguda President Rodrigo Duterte. Ito na maggibos dito Rome Statute na awan tayo ito ikob International Criminal Court. Kaya inabatan tayo Pangulo President Marcos dito nga banag no ana ito inaramid ni Apo Sigod nga President Duterte Detmet iti sinurot ang mga presidente nga awan tayon iti Rome Statute when law International Criminal Court. Ngem itata iti liderato ni Speaker Martin Romualdez ada iti diputado itata nga mangisaang ti issue no kasano itata iti panakaibiyang manen na ti Pilipinas iti International Criminal Court. Idinto nga nalpasen na dito nga banag awan tay maramid niya po Remulia no day tay mangdawat it kapampanunutan tay akin bang Beneg tay Malacanang. Namin ada nga committees in the House of Representatives nga idadaulwan ni Martin Romualdez nga nang initiate ti sumagmamanong resolution mangipagpaganadget iti gobyerno nga makitinulong iti International Criminal Court investigation kadagiti may papan nga abuses ni Seguda Presidente Duterte kadagiti pamapatay body war on illegal drugs. Noong panukas na kinunan ni Secretary of Justice Remulia nga dagito nga resolutions ket napataod lang napataod na nga question no ti Filipinas ket submitten nga member iti Rome Statute kasantayon nga signatory nga nang-establish dito ket naggibos iti 2019. So, anang nga ti makaiga po no apay nga ti akin babang Beneg ti Kamara ket kiraman manen iti dawat ti ICC nga ti gobyerno tayo ket mairaman ti investigation ni Apo Rodrigo Roa Duterte. Deta iti pakatikawan ni Apo Remulia no apay nga ni Apo Martin Romualdez Speaker itataket saan nga tinake up iti akin babang Beneg ti Kamara nga iti agdama ket saanen nga paset ti Filipinas iti International Criminal Court wano ti Rome Statute apay nga saan nga deta iti napasaritan nga imuna kasangwanan nga nakikita nga naimbag detoy nga resolution. For his part, magigipyon ni Apo Solicitor General Bernardo Guevara tinagko ng House resolutions if adopted. Just in case nga adaptaren kinbabang Beneg ti Kamara, dagiti nga resolution, it will run counter that get maisupyat iti position pagilyan nga iti nasapsapa repeatedly declared by no less than the President nga awan tayon iti santayon nga signatory iti Rome Statute. The Philippines has no legal duty to compel to cooperate with the ICC on jurisdictional grounds, and that any such unlawful interference in our affairs by the ICC will encroach upon the sovereignty of our country. Data ti kinunana text message kadagiti amin nga reporters umiso unay. Dito itatay di pagkunaak. Adda kadi iti nalimed nga di pagkinawatan iti Pangulo ken ni Speaker Martin Romualdez panggap iti nga banag. No kas pagkarigan ni Apo Romualdez at tibigbigbigan na itata dagidya nga resolution instead of telling those who filed the resolutions nga kasano itata nga magkimitir tayo kalang iti Rome Statute iti ICC ket nagibus palang iti 2019 no dito kumayata iti takder ni Apo Romualdez Speaker Romualdez it doesn't run counter with
the position of the president. Angem, itatakit kayat namet itatang ipalubos dating banag. Alawan, damay kita sana pa nakikinaawatan ng among stalwarts of Congress, stalwarts of Malacanang, and senators, lang makita tayo met, datay tupay nga umili kat makita tayo nga saan tayo nga member detang statute apa lang nga ipalubos sa ni Apo Martin Romualdez speaker nga makiraman tayo iti dawat ti ICC nga usigen tayo palaang ni Apo Duterte. Itata, nagtimet ni Apo Vice President Sara Duterte nga nagkunay itata saan tayo met unay nga lalaisen ti jurisprudence ti pagilyan tayo ta nalpasen deta nga inwayat ti sigod da presidente nga awan tayo ni Rome Statute, awan tayo ni International Criminal Court, apay palaang nga deta ipagsaritaan. Nalawag met ti panagkunat ti Vice President. Umuna-unay, kas Vice President at the same time is ti anak ni sigod da presidente Duterte, natural sakniban na ti amana. Kas metlaang iti inaramid iti ni President Duterte, iti aday tagpanggap nga mag-impeach kani Vice President Sara Duterte. Wano dagiti panakaikat iti confidential intelligence fund kankwana natural at dalatamet iti panakasair ti sigod nga presidente ta anak nanto palaang ti Vice President. Adada palang dadya ti panuray kaniya sigod na President Duterte panangisakit na tayo anak na. Dado yata iti makita tayo nga panagtinulong ti Presidente ken ti anak na ngan nasken nga makita nga naimbag. Ngem anamet ti sa wen ti Presidente may panggep iti dati nga banag. We have to wait no nantumet ti kunayan ti Presidente nga napintas pa lang iti kinunan ni Apo Remulla ken ni Menardo Guevara nga kitain da nga naimag asipod saan tayo nga adalen nga nasaya at narigat no agbalbalin tayo lang nga kuneng ken laglag ken torpe nga agsubli tayo iti Rome Statute nga saan tayo nga unahin mo muna nga agsubli tayo agfirma tayo manen kaspaset iti Rome Statute ket no kas pagarigan saan tayo nga aramiden deta nga banag agbalin tayo nga kuneng ngem na like met gayam nga Filipino. Right? Alright. Agtultuloy tayo ito programa tayo Roly or Roly or Roly. Adamet na ito kinunan ni Apo Bongbong Marcos. Pakawanan kayo ng naku. Mumatan ni Apo Bongbong Marcos. Nga naanamet na ito kasla pamakawan nga internet attack dan genyo. Ni Apo Bongbong Marcos, he granted amnesty to rebel returnees and insurgent groups. Paano kay papanandat nga kinunatay Pangulo? Bongbong Marcos granted amnesty to rebel returnees and insurgents. That ay tilinaon the executive order. President Marcos impainan that amnestia. Nagitisigo na kaming kay sagmamanong rebel groups, pakairamanan the Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front. Nailaw ito iti proclamations number 403 ingana iti 406. Naratan lang iti media iti Friday ket intended ti Pangulo kay amnestia kay sigud nga kaming dagiti sumanad CPP, NPA, NDF Revolutionaryong Partido ng Manggagawa ng Pilipinas, Revolutionary Proletarian Army, Alex Bongkaya Brigade, Moro Islamic Liberation Front, Moro National Liberation Front. Dagiti krimen na sa amnesty ti Pangulo ket iraman na ti rebellion, insurrection, conspiracy, and proposed to commit rebellion or insurrection, disloyalty of public officers or employees, inciting to rebellion or insurrection, sedition, and more.
Data ti Paulog ti Pangulo. Marcos also issued Executive Order number 47, EO number 125, 6 of 2021 on the creation of the National Amnesty Commission. Natural. That the Amnesty Commission. There is hereby created the National Amnesty Commission, hereinafter referred to as the Commission, which shall be primarily tasked with receiving and processing applications for amnesty and determining whether the applicants are entitled to amnesty under proclamations number 403, 404, 405, 406, and 47. Ito dalawag inyet nagen Pangulo. No, masurot amin dagitoy, the National Amnesty Commission ket aparangan dagiti amin nakamkameng, dagiti rebel groups ket may pangda dagita nasken nga iparang iti National Commission. Then mabalin nga ma-reintegrate dagitoy na Pilipinas nga sandan to idatan nga paset rebelde. So what will happen? Iti anti-terror group no dagito itatang tattao ket madakamaton nga isuda ket nagsublida iti pagilyan no iti pagilyan di ket santo itatan nga sakaya ti anti-terror law malaksid nagsublida ban metlaeng iti sigod ken pagdawyan nga aramid ngem tinaskan dito ket ti pangnanaman tayo nga kada tao nga nasaktan kadagiti naglabas. Let's admit it. Adamet kinaranggas ti gobyerno. No, gobyerno ko nato ket the government is the arm nga mangi maparukat kadagiti pagalagadan. Ngem no daduma dagiti da iti gobyerno tatan dagiti tao sabali ti panangipakada iti turay ken bileg nga ipakat dagiti nga pagalagadan adda dagiti narurungsot adda dagiti man nakaawat adda dagiti naranggas nga itataket so iti nakasakna nga tao ket napanan dagiti nga tao kimapengda kadagiti rebelde. No, nasaksaktan ka, napanggang ni NPA, tamasalak ni banda ka, at anang arukat naranggasmet niya po mayor, naranggasmet niya po pulis, naranggasmet niya po barangay captain, naranggasmet kita pulis. Di ka temesa nga tao, mapanagpaing ka ni NPA. Di kita nararamid, di kita nagdakdakes nga tao ti gobyerno, nga agawan na latante sa nikpan ni Pilipino, awang kagaway-gaway, awan sa mali nga turong na no de mapan ken ni NPA, wano da dumapay. Amin de gito tayo iti, jakme kunaan nga amin nga nagkameng iti rebel group ket detat napasamak kadakwada. Adda de iti ideologists, ta adamet kung kunang duma de adda iti gobyerno, sanbet nga matengel dagiti ideologists tanalalaing met ni ideologist nga naggraduar UP hindi tayo sinsinan nga ideologist nga kaming ti gobyerno. Amin dagito itata. Now, for Ferdinand Marcos Jr. Amok nga mawatan na dagiti nga bambanag tani Bongbong nagkita na met itatay ti kasasaan dagiti pimampanaw may po diti gobyerno nga amumet ni Bongbong oret ni amana idikat at dami ba si trangranggas na kente dagiti tataw na mawatan ni Bongbong dito nga barangay isod ka po nga nangipaing ng iti adong executive orders. Well, isang orte pagkunak na duma from the time nga nalpas ni senior masap nga lepasan ni BBM and then after that mapastumetan ti Marcoses gagangay tulatametan dagiti agda mga Marcoses from tail to end data iti nasken nga maaramid no aramid itatay di panampakawan ni Bongbong kadakwada amok nga deta nga takumamet ti kalikago mi din Ferdinand Sr. ang nataymet
hanamet nga natuloy at dadumaket te panawan na sana nga ipalubos nga akmen amin may nga tao at tula tayo magtuloy at makikapoy data nga akmen metan ni Bongbong Marcos. Alawan na kas pagarigan da kayto na kita umaimet itat sumuksok na rin di kada nasayat na makapagkita tayo tumanen. Welcome, Chody Bardeja Mendoza. Have a good day, sir. Hello, Chody. Di ka malagpasyanin. And then Hilda Domingo Santos is watching. Ni Jay Vinoya Mailem. Hello, Jay Vinoya. And Leticia Robles. Good morning, Sir Roly. The Gemina Ginton Gulas is watching. Thank you. Ni Eileen G. Mes is watching. Fina Adolfo is watching. Alma Parotsa is watching. Good morning, Idol. Good morning, Alma. And Australia Almeida, hello, Sir Roly. Good morning. Happy watching. Roly. Da Alvin Ramones, amok nga adu kayo ite in black te meta. Agsipod te panagtukpar ko hindi ka na kita ayog. Kaya saan kayo nga makangeg ite programa. I hope hanakon tuktukan ite kang kanta. Tapno saan na kayo nga i-block ti meta ket agnanayong kailat nga makangeg kanya ka. A lot of people had been complaining ag-message da kanya na i-block namin metan nga agbuhay ti program mo. So sanak pala nga agtuktukar wano saan akon nga agtukar kada kita ipawil ti Facebook kani meta tapno saan kayong ma-block nga dumngeg. Nga magyaman ko na kani Dennis Gabriel Alipio ta dito commentary program nga mangmaingan nyo kanya kita taket adda ite Ilocos online te periodiko na met itataket parang ite YouTube. So nga no ingkay pa ite YouTube data ite masarakan nyo itata. Gusto na itagina Dennis Celia Cariaga. Good morning, Manong Roly. Stay safe and be healthy. Thank you very much. Dakino na ni J. Vinoya Mailam. Sir, daman-damagek. Sino tirumbeng mang tarimaan kadagito abot ti kalsada dito siyudad tawag, sir. City Engineering when no DPWH. No kalkalsada ite siyudad ti Lawaga ket ti engineering ti agtarimaan ngam ti national roads ket kukwa ti Department of Public Works and Highways ngam ala padasen tayo tulatamet nga ikamang dati nga banag agsipod ta agnanayon nga pagririyan ti DPWH ken City Engineering dakdakel ti kwarta ti DPWH. Welcome, Susan Acosta is watching. Ni Sunny Joy Kawuli is watching. Thank you very much. Alawan, iti kanayo itatakin ni Roly. Roly. Nagdudu, Lloyd Sarmiento, thank you very much. Anda na kita issues pang kayat ko itatang iten. Amuyo ket naladawak nga nangrugi. I think I lost 11 minutes kapot nagsukatak kata ite sa baling video. Alawen. Para sa sekto man. Dati kami napintas nga ay ayam ko ket nanginauna damo no apeng sikat kanta sir namin ni J. Vinoya Mailem. This ko na yun okay lang. Can't you see I love you? Please don't break my heart in two. That's not hard to do, 'cause I don't have a wooden heart. Okay ba? Hello, Ed. And then adda ite tip para kada kita mangisursurod to. I think okay dato nga kinunate DepEd nga nascan itatanga na kita agad adal of the same knowledge isudamet lang ite agkaka-eskwelaan puno napimpintas nga ang
no isudat ag kakadwa nga mga tunoy ti may nga lesson ag sipot no pagtipunem dagiti nalalaing kan dagiti nakapkapsot basi ti utek na maud-udila ta dagiti nabababa ket sanda nga masursurutan. Dato ti napintas nga akmen kumada dagiti teachers tayo. Ti Department of Education na kasla kayat nang mai-dedicate ti Fridays, no Friday kuma, to a reading program nga na isang rat tapno ma-improve ti literacy skills dagiti estudiantes. Friday, tapno iti kastaket, amu temeten nga agpadadami nga iti pagadalan. Ngam adala tamet dagiti nakapkapsot iti comprehension na ket sanda nga maawatan palaeng. Therefore, no Friday itataket maited ti reading program para kadagitay estudiantes. An education expert underscored the need to have a baseline assessment of the learners' capacities and group them accordingly to ensure the effective implementation of the learning recovery initiative. Iso na palang itay rumbeng itatang makapagtitipon. Ito may isang interview kay Dr. Carol Mark Yee, Executive Director of the 2nd Congressional Commission on Education. Tinagkuna nga dagiti learners must be arranged based on their capacity to read, whether there is low readers, non-readers, or literate. Talaga nga isudami namin ito Vianes. EDCOM2 is the congressional body mandated to conduct a comprehensive assessment of the Philippine education sector. Well, kayat ko dito nga banag, mas kayat ko pa no, dagitay agpapada iti laing, isudamat lang iti agpapada iti klase. Tipagdaksan na itatano, ni nalalaing nga amang ket maitipon nga dagitay nabababat comprehension na mauman ni ngatot comprehension na mauman ni nalaing agsipot nalpas lang aro den nga adal ken kuana kay sursuro palaeng kadagiti daddu mga adalan kaumananton isod gapo nga tinapintas dito itataket dagitay agtitipon nga nalalaing isudal ra palaeng dagitay met nabababat comprehension na itata alaket isudo palaeng titipon na nga nga datoy ket agbalin to betlaeng one day agtitipon da metlaeng kunak kuma at makadaldanton nga naibag. Look, the comprehension ti may nga tao ket saan met nagakota natuduk ti may sa tao. Ngam no naduma from the family ken iti pagadalan ken iti aglikmo tayo ken iti dagiti peers tayo ken kakabagyan no naduma ket lumaing ti may sa tao no naduma ket dumuldog ti may sa nga tao. Di na nga rin kaya nga sa wana nga ni nakapkapsot ti comprehension na itataket agnanayon nga nababat ti comprehension na ngem into no matrigger dahil sirip ti may sa nga tao tas lang arig nanto ti may biat nga pana agsipot na wedwedan lang na medan lang ngem no adan di mang trigger ken kuana deta iti paglengan nanto metem. I think dito itatay tinasayat iti kada kadalan. Sa laing kate panangisuro iti AABBCC ngem kadi masuro kadakwada iti puno nga kaipanan ti panangisuro. No data iti maited kada iti ubing I think napimpindas nga mang iti comprehension na kainda magawat. Kabayatan na. Adda iti kayat ko nga identitoy. Saan ko nga mo, no, kaya tiyo saan nga, look, dito panagitad ti panagpalpalama, kadagitay beggars nga kuna tayo. Ipawil ti biyerno iti agdama. Nga asino kad iti dimangted no makitam nga kakasitemay nga tao. Second, kapakamumetata ti Department of Social Welfare and Development nga it has been taking a holistic approach
in handling street dwellers, urging the public to refrain from giving money to street beggars because it has already expanded its program to address this. Kahit na nga sa when, Social Welfare, Department of Social Welfare and Development kat santayong agit ited ti kwarta kada kita street dwellers da kita palpalama kung natin alatan kumakaya sa when dahil nga panag I am forced nga mangisawang da kita palpalama agsipot kay maited kada kita street dwellers da kita palpalama ito kaslang kalinteganen ngayjay no adda pangitang gayaan datay imadaket masindadaan metten nga mangted may sa nga tao. Data iti thinking dagiti palpalama. Dikat pit nga dagiti tao agited teng agited agsipot ni begar ket kaslang kakaasi unay. Ngam natural data itatanga Ilocano data nga Filipino ada ngetayo mangkatela tamet kada ngam who would blame us no nakakaasimet may nga tao. At the same time, Timet DSWD misumet ko na nga itata mabalim pala nga tulungan dagat yung tao. Isardeng tao, agsipot nagpintas ti takder may sa nga tao. Arwatam lang nagpintas pa ng Miss Philippines. Nga mitatagat kakayat na metay agin sa sarukod datay pagna kasla pilay matawat lang ito kwarta katayong atatao. Data metay raton tay DSWD. Nga maala, it's either adda ken kaitatan nga tao na mga tetkawan na saan. What naman kas pagarigan ba ipae mo no kayat mo nga dayay agbaling ka nga naasi tesang ka basit laeng saan nga detay agnanayon met ka mga sa nga tao tapno di kastan ni social welfare at damet pagnaan tay dawat na nga sapay lang kuma tay sardeng tayo ket ni palpalama amo na met nga ipagnatay sa kana ken tay bagina amo na met tay agtrabaho numabalbalin la ko data met tay dawat DSWD. Alawan na, pankita kita taket may ibusan tayo na ngam idman dato may sang napintas nga damag agsipod tat Israel kente Hamas ket magnumwandan nila tayo biat palang nga aday truce tulangan. Israel kente Palestinian Islamist group Hamas Inrugida ito bigat upat ng aldaong truce on Friday morning. Nga the first group, dagiti 13 Israeli women and 2 child hostages makatanda later that day second ito panagkunat Qatar. Dagiti bilag tilubong world powers ng tedante damag nga naanada palang may panggap iti dating nga damag. Fighting itangalang kitagtultuloy palang naribuk palang with local officials panakunada nga may sa nga hospital di Gaza City ket may sa kadagiti Ponteria nga nabomba as the hours counted down to the start of the first break a brutal near 7-week-old war. Data ito napasamak nga uray asidegan na truce when tulan na panakinawatan kumapalang dinbek palang ito hospital. Ito yung tusok na rugita 7 morning local time and it involved a comprehensive ceasefire in North and South Gaza. Nga tultulo na tamet tinangan. Additional and would start flowing into Gaza and the first hostages including elderly women would be freed at 4 p.m. Marukatan dan to into numalem no local time detoy with a total number rising to 50 over the 4 days kas panagkunat ministry spokesperson nga ni Majed Al-Ansari ijay Qatari capital ti Doha. Manamnamang nga dagiti Palestinians ket rukatan damet manipod Israeli jail. He told reporters, "We all hope that this truce will lead to a chance to start a wider work to achieve a permanent truce." Sapela ko ma. Ket ni US President Joe Biden nga nakabakasyon sa Massachusetts sa island of Nantucket
for the Thanksgiving holiday, tinak ko na nga, he kept his fingers crossed that a 3-year-old American girl would be among those released first. Data itinawat ni President Joe Biden. Naitat kumat lang amin nagitay naisaganak nga issues tatang aldaw. Intayon itay guidance and counseling kastay ko nakon ladigite kunay ta san kong na start nga sigod ti programa tayo amok nga do kayo nga pibanaw but please be with me tapno adala tamet na kitay makuna tayo ni Gina Eugenio Agbanawag gawa na dan sound na good morning Perlita and then all right ni Ljovic Mariano, thank you very much ado na kita nagkunatoy itatay rugrugin na pailang ita diyan mo na nakidwa naman yan and then Eddie Virdi wow Roly dumagas kami boss nanatig nalpatak ayan nyo tayo man address mo alam baga kon alagat numangtad ka tayo sibulyas mo kandi kada nasayat ilakom lang kanya kwan. Hintayon na tayo, let me check for a while. Tayo guidance and counseling tayo itatang aldaw. Denggan nyo amok nga makarelate kayo pa ito dito nga naawat tayo. May isa ka na kiti ado nga may sisan ka na tayo ito Roly or Roly. Dear Uncle Roly. Idi damo kasla saan nga napasnek nga agdaton kanyak ni Charles. Ta puro paangaw nga ura idi adanak pa lang iti kaayanayat ket indruginan iti kasla ag daton. Nga madya mo no apay nga kastamet latay iti inararamid ni Charles andale. No apay data iti saan kong maawatan. Diyan mo, tiyan mo kawami takit agdaton kanyak nga pudpuno. Ngem, mas tawanak no apay nga saan nga impepeso iti nagdaton. Alawen, dato kinunay tatatay nagkamang kada tayo. Puro paangaw ni Charles kanyak idi adanak pa iti kaya na yan. Puro pasagid. Ngam iti nakisinaak iti kaayanayat ko ta nangasawa iti taga-abroad tasaktan na kang Kel Roly. Kastauna iti sakit tinakem koket ni Charles iti nang liwliwa kanyak. Adda idin ti panakalagip ko nga paangaw dagiti panagdaton ni Charles kanyak. Tadanak pa lang iti kaayanayat iti. Ngam, idinaksina kami niti kaayanayat ko, isut ng liwliwa kanyak. Ininot ang kalrolling na lipatak kay ayatek. Mabalin nga, tirason na itatakit awanen tanagasawan. At the same time, amok nga nakaited ni Charles iti liwliwa, kapota amunaklata nga ragragsaken. Kano anaman kas pagarigan negiti sakit tinakem ko ket amunamet itatay ti makisarsarita kanyak. Ingka na nga nadlaw ko nga pimasnek ti panagdaton ni Charles. Ididam mo ket pulos nga mitatan ket mariknak. Kinagpaso na ang Uncle Roly adan nariknak nga panagayat. Ngam amangan ta ipapanalaeng nga kailiw ko di imun unang kaayanayat ko. Amangan laeng. Ket san kumet nga kayat nga awatek ni Charles nga di panay papanna ket kailiw ko laeng di imuna. Nga Uncle Roly nakapangedengak nga awatek ni Charles agsipot ta isot ti mariknak. Ininutan agpukaw ti riknak iti di kaayanayat ko. Mayalalatiwen ti riknak ka ni Charles. Ngayon before I do that, Uncle Roly. Before nga awatek ti ayat ni Charles, tamariknak batan nga napunno. Iso nga,
Kayat ko iti agpabalakad ken ka. Ti parikot ko Uncle Roly ket ang mga tamet ni Charles no kasunod singed mi di ti kayanayat ko. Tsaka mo ngem at nga tamet amok nga panay papanna no ana day tinapaspasamak kada kamin ken ni Charles. Ni kayanayat ko idi. Saan nakon nga virgin Uncle Roly. Dahil dati may isa nga pagamamkak itata amangan tano dati panagdaton ni Charles kanyak at masaktan tulang no awatek na siya ko nagkatsan nga virgin. Uncle Roly, should I tell him before or during nga agayanayat kami nga saan nakon nga virgin? Anat panangkita Uncle Roly. I need your advice. Kasangwanan nga awatek ni Charles. No anyaman kas pagarigan ti advice mo kanyak. Awatek ton. Mabalin nga tonight. Awatek ti panagayat ni Charles kanyak. Tama ang pamalakad mo Uncle Roly. Narikutmet na do'y kasasaan mo itatag sipot it is only you who knows Charles. No, ana itay karirik nana. No, ana ti feelings ni Charles iti may sa nga babay, virgin or not virgin. Ngam, ti amok ket ad-adda nga maawatan na ka ni Charles. No, ipariknam ken kuana nga itinaminsan. You tell him. Anat panangkitam kada kami ken ni kaya na yat ko idi. Ni Charles idata ite makarikna. Agsipot nukas no singen ti agaya na yat. Iti panangkita ni Charles kada kayo idi aket amunalatan no anamet ti naglabasan nyo nga gaya na yan. Because I don't believe that Charles ket saan met pa nga nakapadas nga nakiinayat. At damit nakaayat na and he knows no kasanoy tatay ti singen-singet ti relationship ti duwa gaya na yat kasangwanan nga maramid dagita nga banbanag. Charles knows it. Ti kunalain kay that kaanakan ket believing ni Charles ket aday ti panangipapanan how intimate you were with your boyfriend. Awan pagdaksan na nga awatem latati ayat ni Charles. Agsipot timet iyaw awat ni Charles ken ka ket ti ayat na. Saan met idata nga imbaga ni Charles ken ka nga kayat na ka no saan ka ba, no saan ka uno virgin ka wano saan awamet dagita ite langwahe ni Charles ngem ket ti panagayat na iso nga saan nga nasayat nga mangitutuon ka pa lang iti maysa nga banag idinto nga ayat lang iti ibagbagana no namnamaem nga ayatem ni Charles no namnamaem nga ni Charles ket nakaipaayken ka iti liwliwa kabayatan ti kangitingitan tinigat mo nga nawanan ti kaya na yat. I believe nga ni Charles ket talaga nga ayatan na ka. Why not? Awatem ti ayat ni Charles. No anan tuman kas pagarigan dagiti sumarsaro no itata nga pasamak ken pagteng iti biag. Ti relationship yo nga dua amok nga ni Charles itata ket maawatan nanto. Nga itinaminsan ket whatever no anaman ti panangipapanay tata. If Charles believed nga awan iti napasamak kada kayo, iti di kaya nayat mo. Nga maamuan to ni Charles nga sikaket saanen nga virgin. Ni Charles to iti makaawat agsipot apay nga inpilit na palang ti panagayat na kenka idinto nga amunamet no kasanod ti kina-intimate yo iti di sigod nga kaya nayat mo. Ngam no kasparigan ni Charles ket awatan nakalatakas kaya na yat in spite of the fact nga awanan ti kina virgin mo then Charles is a gentleman.
I attempt to bet isuna ito kaskenan nga panagayat tibay sa nga tao. Ken, nukas pagarigan ni Charles ket maduktalan lanto. Babayan iti panangisawang mga you are no longer a virgin when adan to bet dagiti pasamak nga pakapasamakan na ket makita na nga saan ka nga virgin no aglami isto iso na ket then awan met iti mabalid mo saan mo met nga maipilit dayta bagim no dayta iti kapampanunutan ni Charles ngam no kas pagarigan awan dagito nga amaden na ken ka I do not see any reason nga di ka pangawatan ken kuana ken awan met ti makita nga rason nga pangipudnuam ken kuana kada gitoy day di pasamak mo iti napalabas tasan na met nga sinal sa lutsod. Agyaman ako nay no maawatan dati pamalakat ko ken ka and I hope nga itay pakaawat mo ket aramidem no ana iti kaskenan nga aramidem into no rabii no kunam nga awatem ton kaayat ni Charles ngem no kahit mo pala nga itantan it all depends on you ngem data iti kasasayaatan nga pamalakad ko ken iti pamatik data met tinaw namayan ni Charles and you Diyoso na iti agngina dito man nga nakikibos ti panaka idanon ti Roly ken the guidance and counseling agyaman ako na kada kayo nanaman kita pagparparikutan nyo ilimed yu lata umayo idaga sumayo i-text wano anyaman then on a day nga magapad na ito on the air syempre denggen yun to alawan ang nga naman ang tunubigat kasi yung oras ka na sumetlang estasyon na imbag aldaw tayo amin bye bye and take care please. This is Balitang Ilocos Online.